2024-чю джангы джылда биринчиле болуб Наурузланы тукъум-тукъум джыйылыуларын бу аламат «Империал» атлы ресторанда ётдюредиле. Къарачайны тарих терегини бир аламат деменгили бутагъыдыла Наурузлары. Къызлары адетни, адебни тутхан, джашлары къушлача джигитликни, джигерликни кёргюзтген адамлары не тюрлю санагъатда да ал сафда атлайдыла. Ма бюгюн ала кеслерини къууанчларын бардырадыла да, келигиз, биз да барыб, ала бла болайыкъ. Тукъум джыйылса, кеслерини тарихлеринден, белгили адамларындан, джууукъларындан, тенглеринден хапарлы боладыла, бир-бирин джокъларгъа, къайгъырыргъа юренедиле. Наурузлары тукъумну тарихи уа бек теренди. Бюгюн кюнде Къарачайда тогъузунчу тёлюге дери джетгенди. Узакъ ёмюрлени Къарачайгъа кертиликлерин таныта, сюйген миллетибизни иги адетлерин, адебни, намысны сакълаб, ана тилибизни айнытыугъа тыйыншлы юлюш къоша джашайдыла, ишлейдиле. Аллай уллу тукъум болмаса да, Наурузлары ариу халилери бла, джигерликлери бла, джигитликлери бла, адебни, намысны кючлю тутханлары бла, диннге берилмекликлери бла халкъыбызны атын иги бла айтдыргъандыла. Къралны байрагъы ол къралны белгисиди. Тукъумну байрагъы уа ол тукъумну белгисиди. Наурузлары да кеслерини къууанч джыйылыуларында байракълары эмда тукъум тамгъалары бар эди. Къууанч джыйылыугъа Къабартыдан Наурузланы талай келечилери келген эдиле. Алагъа джылы тюбеди тукъумну тамадасы, Хамитни джашы Шамил. Къонакълагъа хош кел сёзюн да айтыб, тукъумну келечилерин алгъышлады. Шукур Аллахха, бюгюн джыйылгъанбыз. Ма, кюн да бизге берекетлигин кёргюзеди, аламат кюн. Ма былайгъа келгенден уллу къыйынлыкъ биригизге да Аллах бермесин. Тукъумубузну иги адетде атын айтдырыб джашар насыбны Аллах барыгъызгъа да берсин. Тукъумубуз бек эртдеден келеди. Тогъуз атауулгъа джетген къауумларыбыз барла. Къарт-Джуртдан чыкъгъанла. Къарт-Джуртдан джер бериле башлагъан сагъатда джайылгъанла бир кесек. Вот. Аны бла бир 30 джыл мындан алгъа джыйылыуубуз болгъанды. Андан бери джыйылмай тура эдик. Бек аман къууанчлы джыйылыуубуз. Дорогие братья и сёстры, я очень рад, что сегодня нахожусь рядом с вами, на вашей земле. Хотя полтора века мы не виделись, но мы сегодня нашли друг друга. Я очень рад этой встрече. Я думаю, ну вот наше поколение подрастающее, которое сейчас вместе с нами, вот они будут продолжать, и больше будут ценить, и больше будут дружить, и больше будут любить, и будут встречаться. Всех благ нам всем. Дай Бог, дай Аллах, чтобы мы не только вот сегодня встретились и закончили эту встречу, чтобы мы всегда могли видеться. И в радости, чтобы у нас горе поменьше было. Нас, честно сказать, ну, немного. Тут больше, чем у нас. У нас, может, если в Терском районе где-то 15-20 семей, а в моём селе, в родном, где я живу, где-то пять семей у нас. Нас очень мало. Поэтому я очень рад сегодня находиться тут. Пускай видят друг друга, пускай дружат, пускай уважают, чтобы они всегда знали друг друга и откуда они. Наурузланы Аркадий Къабарты-Малкъар Республиканы Терский районунда джашайды. Тукъумну юсюнден билмегени джокъду. Къууанчха Къабарты-Малкъарда Наурузлары къайда джашагъанларын, ишлегенлерин да тинтиб, джазыб келгенди. Я хочу сказать огромное спасибо тем, кто это организовал. Большой почёт и уважение этим людям. Конечно, приятна встреча. Как бы то ни было, я всегда говорю, независимо от национальности, независимо от языка общения, независимо от религии, чтобы все Наурузовы были достойными этой фамилии сами, чтобы росли и подрастающее поколение. Нас не так уж много, самое, у нас по Терскому району, по Кабардино-Балкарии у нас три колена получается. Заволкавказский самое, Зольский район, Терский район и Нартанцев. Поэтому где-то в общем у нас будет получаться где-то около 200 человек всего. А в семье, количество семьи, где-то 25 семей. Я составил наше древо жизни то же самое, типа как Сагит с ребятами приехали и что-то составили, я им покажу то же самое. Я очень рад, самое душевно. Спасибо вам за всё. Наурузланы тукъумда билимлери, усталыкълары, чемерликлери, чомартлыкълары болгъан адамла кёпдюле. Аланы бириди Ниязбийни джашы Расул. Ол тукъум джыйылыу ариу халда ётер ючюн, кючюн, къарыуун аямайын, кече-кюн демей кюрешгенди. Башында айтханыбызча, Наурузланы тарихлери ёмюрлени теренинден келеди. Ниязбийни джашлары Расул бла Тимур билимлерин аямай, тукъумну гаплогруппасын ачыкълап, тарихлерин тинтип, тукъум къачан, къайдан чыкъгъанын, ненча ёмюрню узагъына къайда джашагъанларын ачыкълап, бек уллу джумушну баджаргъандыла. 1770-чи джыл бизни тукъумубуз Къарачайда орун алып башланнганды. Орун алгъаны, башланнганы бизни къарт аталарыбыз айтханы бла, артдан къарап, открытый, ачыкъ источникле табылгъан, тарихде ол зат барысы да кесине ачыкъланнганды. Эм биринчи бизни Къабартыдан бери келген Мусос Наурузовдан, джашы Асландан къуралгъанды эки къарнаш Мустафа бла Ибрагим. Аладан къалгъан барыбыз да, Къарачайда Наурузлары барыбыз да андан бутакълары болуп, андан чыкъгъанбыз. Аслан Къабартыдан Российский империягъа къаршчы болгъаны, джашы болгъаны себепли Къарачайда бугъундурулуп тургъанды. Андан туугъан балала да, алыннган мюлк да уллу историяда айтылып, ма бусагъатда, ма бу ачыкъ заманда ачыкъланып, историяда келген хапарла бла ачыкъланнганды. Къарачайгъа да, миллетге да разылыгъыбызны билдирип, хапарыбызны да айтып турургъа излейбиз. Къарачайда 600-ге джууукъ адам барбыз. Къабартыда болгъан Наурузлары, ала да бизге къонакъгъа келгендиле. Алай келгенликлерине ала бизден аздыла. 150-ге джууукъ боладыла. Алай болса да, ма бу тарих бла къаралса, Къарачайда болсун, Къабартыда болсун, бизни тукъум тарихи кёргюзтеди. Анда да, мында да талай къазауатны да ётюп, талай кере къырылгъан да этип, талай кере бир тюкден ызына тукъум болуп, ызына орун алгъан, кёп къыйынлыкъ сынагъан аллай тукъумду. Наурузланы Аскерни джашы Умар хаджи анга салыннган сыйлы борчну бек джарыкълы тындыргъанды. Къартла бла да оноулашып, тукъум терекни джарашдыргъанды. Аны да къууанчны мийик дараджада ётгенинде къыйыны бек уллуду. Тукъумну, миллетини джарсыуу бла джашагъан, онгсузлагъа болушхан асыулу, юлгюлю джашды. Кеси да юч кере хаджиликге баргъанды. Бюгюн Наурузлары джыйылып, бир энчи къууанч этерге излейле да, ол къууанчда джыйылып, хар нени юсюнден да эсгерип, бир-бирибизни да эсгерип, джыйылыуубузну ётдюрюрге излейбиз да. Аллах барыбызгъа да къууанч кюнлерибизни кёп этсин. Аны тышында, джыйылыуубузну тышында, 13-чю майда 2023-чю джыл Ушекен элде республиканы медресесинде тукъум тамадаларыбыз джыйылып, оноу этгендиле, тилек салгъанла миллетине. Биз да ол тилекни кесибизни юзюгюбюзде, кесибизни тукъумубузда билдиргенбиз, иншаллах. Къарыуубузгъа кёре, болумубузгъа кёре биз да билек бола барыргъа къарачай миллетибизге, элибизге, джерибизге иннет этебиз, иншаллах. Бу тукъум тамадаларыбызны тилеклери миллетлерине, биринчи, динибизни, тилибизни, тарихибизни сакълайыкъ деп, экинчиси, джаш тёлюню харам ишледен тыяргъа джол излейик деп, ючюнчюсю, келин алгъан, къыз берген, аны кибик къууанчларыбызны бурун адетледеча келген, ариу ётдюрюрге мурат этейик деп, тёртюнчюсю, айланнган, джюрюген джерибизде, къайда болсакъ да, тазалыгъыбызны тутаргъа, аны кибик ма аллай керек затланы бюгюнлюк кюнде элибизге да, джерибизге да, миллетибизге да керек затланы этип, миллетине бир себеп этерге излеп айланалла тукъум тамадала. Бизни тукъум тамадабыз да аланы биргелерине, иншаллах, билек болуп бардырыргъа деп мурат этебиз, иншаллах. Кесибизден тилек салабыз, тилейбиз Аллахдан биринчи. Къалгъан да былай этген муратларына жетип, этген жумушларын этерча Аллах насып этсин. Наурузланы Магометни жашы Александр ОАО «Агрохимия» деген предприятияны тамадасыды. Ол да сюйген тукъумуна саулукъ тежеди, миллетини ичинде тынчлыкъны, рахатлыкъны сакълау, бир-бирине болушлукъ этиу, адепни, намысны сакълау жашауда хар бирибизни да борчубузду, деди. Миллет къууанып, бек жашнап келгендиле. Быллай кюнлерибиз Наурузланы тукъумгъа Аллах кёп берсин. Айтылгъан, этилген алгъышланы Аллах кеси къабыл этсин. Сабийле ючюннге деп, жаш къауум бир-бирин танырмы эди деп, жууукъну, тенгни юретип, алагъа да кёргюзтюп, танышдырып, мындан ары да тюбей тёр насыпны Аллах алагъа буюрсун деп, аны бла жыйылгъанбызда, Аллах кеси огъур кюн этсин. Тукъум жыйылыуну юсюнден биринчи бу ишни башлагъанланы бири эди уллу иш, жашау сынамы болгъан адам Наурузланы Алийни жашы Ибрагим хаджи. Ибрагим хаджини къызы Люба тукъумну оргкомитетинде болуп, кёп ишни бажаргъанды. Аны баш мураты атасыны ишин бардыра, сюйген тукъумун бирикдирип, къарачай адетни къайтарыуду. Любаны эмда тукъумну тири жашларыны кючю бла бу къууанч кереклисича ариу халда ётдю. Ма бюгюн бек уллу къууанчыбыз барды бизни. Науруз тукъум, Наурузланы тукъум жыйылгъанды. Аллах айтса, былай биз той-оюн этерге жыйылмагъанбыз. Барыбыз да бир-бирибиз бла танышып, жаш тёлюню, сабийлени барысын да бир-бири бла танышдырып, тамбласын да бир-бирин эгеч бла къарнашча кёрюрча, ол адет бла, ол неме бла жыйылып турабыз баягъы, Аллах айтса. Бизни къарачай миллетибизге кёп жашау берсин, кёп миллет этсин. Бюгюн тышында айланнган сабийлерибиз да, къазауатда айланнганла барысы да юйлерине сау-эсен жыйылсынла. Биз да, Науруз тукъум да, къарачай миллет да кёпден кёп болсун. Амин, Аллах. Къарнашым айтханнга къошар затым жокъду. Наурузланы Ибрагим хаджини къызыма. Ибрагим хаджи да Наурузланы Алийни жашыды. Эм биринчи Къуран окъугъанланы бири эди къарт атабыз да. Бек къууанабыз. Ма бюгюн экинчи кере жыйылгъанбыз. Адамларыбызны кёребиз, къууанабыз. Кёлюбюз уллу болгъанды. Сау болсунла, кёп жашасынла. Ыразылыгъыбызны билдиребиз. Чабышып, жортушуп, ма бу жумушну этген къарнашларыбызгъа, къарнашладан туугъанларыбызгъа, бек жаш адамла кюрешгенле ма бу жумуш бла. Аталарыбыз башлагъан элле, туудукъла бардыралла. Къабартыдан да къарнашларыбыз, тукъум къарнашларыбыз келгендиле. Ала да бек жылы, биз да баргъан эдик алагъа къонакъгъа, ала да бек жылы бизни аллыбызгъа къарагъан элле. Биз да бек жылы встречать этдик. Къууанчларыбыз кёп болсун, тукъумубуз бла, журтубуз бла, Къарачайыбыз бла. Къууанч байрамда эм алгъа керти дуниягъа кетгенлеге дуа этдиле. Жыйылыуда сахнадан алгъыш аякъны къолгъа алып, сюйген тукъумларына, жууукъларына, миллетлерине кёп ариу алгъыш сёз айтдыла. Жаш тёлюге адетни, адепни, намысны тутаргъа, жакъларгъа, сакъларгъа кереклисин чертдиле. Къайда жашасакъ да, эм баш борчубуз бир-бирибиз бла шохлукъ тутаргъа деп бегим алдыла. Бир 30 жыл мындан алгъа къартларыбыз жыйгъан элле, энди ма бюгюнде жаш адамла ма былай жыйылып, ма былай къууанч кюнлерин Аллах кёп этсин. Къартлагъа Аллах саулукъ берсин, жашлагъа Аллах жол берсин, онг берсин, чырмаусуз айларын насып Аллах этсин. Ма бу бизни миллетибиз Россияны ичинде тынчлыкъ болуп, аны ичинде бизникиле да жашнап барыр насыбын Аллах берсин. Келген къонакълагъа да салам алейкум, огъур бла келигиз. Мындан ары да къуру да къууанчлагъа тюбер насып Аллах берсин. Замансыз Аллах жерге къаратмасын. Кёп жашагъыз. Миллетим, къарнашчыкъларым, эгеччиклерим, къартларыбыз, жашларыбыз, аллыбызгъа жыйылгъанда, къууанчха жыйылгъанда, Аллах Тагъала къууанчыбызны узакъ этип, терен этип, бир-бирибизге жарыкъ бетде къууанып жашарча Аллах бизни барыбызны Аллах этсин. Дунияны ичинде эм багъалы не затды, эм багъалы тукъумду. Тукъумну унутсанг, миллетинги унутсанг, ол жашау уже бир тюрлю болуп, кеси кесинге къалып кетсенг, бир да къыйынды. Ма былайгъа жыйылгъанбыз барыбыз да, бир-бирибизни таныйыкъ, уллубузну, гитчени бир-бири бла жарашдырайыкъ деп жыйылгъанбыз. Аллах Тагъала барыбыз да бир-бирин танып, жылы салам берип, алгъа жюрюрча Аллах барыбызны да этсин. Афган къазауатны ветераны, талай кърал саугъаны иеси Муссаны жашы Махсут да тукъумун бек сюеди, багъалатады. Алгъышлайма барыгъызны. Аллах быллай кюнлени кёп этсин. Амин, Аллах. Былайгъа келмегенлени да барысын да, барысын да, бу жол келмеген эсе, эки жол келирле, аланы барысын да кёрюрбюз, танышырбыз. Аллаху Тагъала, алай къарайма да, миллетибиз, тукъумубуз кёпдю. Но энди жыйылырыбыз а эки къат кёп болуп, тюбеширге Аллах буюрсун. Амин. Жаш тёлю да ёсюп. Жаш тёлю да, Аллах айтса, ёсюп, къошулуп баралла да. Не къадар кёп болсун, къорагъан болмасын, къошулуп барсынла. Къайсы бир тукъум да кесини белгили адамлары бла айтылады. Наурузланы да аллай адамлары кёпдю. Ала не тюрлю санагъатда да бек жарыкълы урунадыла, атларын иги бла айтдырадыла. Республикада уллу къуллукълада ишлегенди, Къарачай-Черкес Республиканы финансларыны министри, федерал казначействону тамадасыны заместители, ОАО «Недраны» генеральный директору Наурузланы Магометни жашы Иссали. Эресейни граждан службасыны айырмасы, Къарачай-Черкес Республикада алыучуланы излемлерин жакълагъан бёлюмню тамадасы, урунууну ветераны, Роспотребнадзорну сыйлы къуллукъчусу Магометни къызы Сурия. Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу экономисти, налог къуллукъну айырмасы Магометни къызы Марина. Эресейни налог къуллугъуну Къарачай-Черкес Республикада финансла бёлюмюню тамадасы Шамилни къызы Фатима. Баш категориялы врач, медицина илмуланы кандидаты, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу врачы, перинатал аралыкъны сабий сакълагъан аналаны бёлюмюню тамадасы, Эресейни саулукъ сакълауну айырмасы Магометни къызы Земфира. Баш категориялы врач, медицина илмуланы кандидаты, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу врачы Магометни къызы Мадина. Къумуш элни амбулаториясыны тамадасы, баш категориялы врач Наурузланы Мухтарны къызы Шерифат. Терапевт-гастроэнтеролог Юрийни къызы Мадина. Сабий хирург-уролог Борисни жашы Дауут. СССР-ни спортуну айырмасы, Нальчикде «Спартак» команданы капитаны, бюгюнлюкде Къабарты-Малкъар Республиканы махтаулу тренери Пышмакъны жашы Бисир. Жёгетей районда МФЦ-ны тамадасы Азретни жашы Шамил. Къарачай районну граждан оборонасы бла МЧС-ни бёлюмюню тамадасы Солтанны жашы Аслан. Эресейни окъууну сыйлы къуллукъчусу Хаджахны къызы Марина. «Территория милосердия» фондну президенти Наурузланы Казбекни жашы Рамазан. Жаш тёлюге билим бериуде кесини уллу юлюшюн къошхан педагогика илмуланы кандидаты Абдулланы къызы Алина. Афган къазауатны ветераны, талай кърал саугъаны иеси Муссаны жашы Махсут. Спортда уллу жетишимлери ючюн Жуковну медали бла саугъаланнган Мудалифни жашы Мекет. Краснодар крайны Гулькевич районну аскер къуллукъда аталгъан комиссариатны бёлюмюню тамадасы лейтенант Александрны жашы Арсен. МВД-ны пенсионери, урунууну ветераны, полицияны полковниги, талай кърал саугъаны иеси Ниязбийни жашы Расул. МВД-ны ветераны, урунууну ветераны, полицияны полковниги, талай кърал саугъаны иеси Шамилни жашы Мурат. КБР-де СОБР аскер къуллукъну бир бёлюмюню тамадасы, кёп тюрлю кърал саугъаны иеси Бидону жашы Ауес. Наркотиклени юсю бла жорукъну бузгъанлагъа къаршчы управленияны тамадасы, полицияны полковниги Ниязбийни жашы Темирлан. Республикан архивни бир филиалыны директору Наурузланы Ханапийни къызы Зухадат. Уллу Ата журт къазауатда да Наурузланы уланлары жигитликни, ёткюрлюкню юлгюсюн кёргюзтюп, миллетибизни атын иги бла айтдыргъандыла. Капитан чында Наурузланы Хаджи Исмайылны жашы Халит, тамада лейтенант Алийни жашы Юнюс, Алийни жашы Ибрахим, сержант Османны жашы Нюрчюк, Чомурну жашы Абдул, Дадийни жашлары Солтанмурат бла Хаджимурат, Харунну жашы Махмут, лейтенант Наурузну жашы Ибрахим, Хаджи Исмайылны жашы Ахмат, Наурузланы Харун, Наурузланы Идрис, дагъыда башхала. Наурузланы Ибрагим Хаджини къызы Фатима бла келин Наурузланы Зухра тукъум деген ол бек багъалы затды, аны бла ёхтемленебиз, дедиле. Тукъумларына, миллетибизге да кёп жылы сёз айтып, тынчлыкъ, рахатлыкъ тежедиле. Мен былагъа тюбегенли 27 жыл бола турады, Медина. Мен ма бу тукъумну ичинде хар нелерин да кёре келгенме. Бир аман затын кёрмегенме тукъумну. Хаманда иги, кеслерини къыйынлары бла жашагъан миллет. Ишлемеген жокъду. Бары бирер жерде тапханларыча ишлеп, кеслерини къыйынларын ашап жашайла. Мындан ары да алай джашасала излейме. Ёсюб келген джаш тёлюге иги шартларын кёргюзте джашасала сюеме. Аналаны джылатмай, аталаны къыйнамай, мындан ары да джашаб барыргъа сюеме, алай джашасала. Мен Наурузланы Ибрагим хаджини къызыма, Фатима. Къор болайым Аллахыма, адамларыма бек махтанама, тукъумума бек джаратама. Бу джыйылгъан миллет айтхан бар иги алгъышны Аллах барын къабыл этсин. Быллай къууанчларыбызны Аллах кёб этсин. Байрамгъа келгенле бир-биринден тансыкъларын алдыла, той-оюн этдиле, тепседиле. Бу иги иш миллетде тохтаб къалмазлыгъын излегенлерин, керти да керекли, магъаналы джумуш болгъаныны юсюнден айтдыла. Муну къайгъысын кёрюб, эртдеден да аллай племянниклерибиз, къарнашларыбыз этиб айланалла да, Аллах алагъа узакъ ёмюр берсин, насыблы болсунла, кюч-къарыу берсин, мындан ары да ишлерин ма былай тындырыб, къууанырча, я Аллах. Алагъа бир бек разыбыз да, бир бек сау бол дерибиз келеди аллай джашчыкъларыбызгъа. Андан сора миллетибизде, тукъумубузда къаллай молодёжь, къаллай адамларыбыз барла. Хар джерде, хар ким кесини санагъатында алчы болуб, военный да, поэт да, джырлаучу да, докторла болгъан аллайла. Кёб махтанабыз ала бла да. Наурузланы Мусаны къызы Гюлнарама мен. Эм биринчи Аллахха болсун махтау, бюгюн кюнню бизни ма былайгъа джыйгъан Аллахха. Андан сора къралыбызгъа Аллах тынчлыкъ берсин, эсенлик берсин, я Аллах. Андан сора ма бу ишни къураб айланнган мени уллу къарнашымы джашчыгъы, Барадин къарнашымы джашчыгъы Умар. Анга нёгерлик этген Амырбийни туудугъу Назирни джашы Расул. Андан сора джашла да бардыла. Анамы эгечинден туугъан Люба. Аны кибик анга къошулгъан къызла кёбдюле, джашла кёбдюле, барын да айталлыкъ тюлме. Я Аллах, аллай джашларыбызны, аллай къызларыбызны Аллах кёб этсин. Ёмюрлери узакъ болсун. Аллай алчы джашла, бу энтда ёсюб келген тёлюде аллай джашланы, къызланы Аллах кёб этсин. Къартларыбызгъа саулукъ берсин Аллах. Джаш тёлюге иги джашау чыгъарсын Аллах. Бу дуниядан кетген, бу кюнню кёрмей кетген адамларыбыз джаннетли болсунла. Къарт болмагъан джерде берекет да болмайды. Джыйылыугъа къууат салгъанла аладыла. Бюгюн Наурузлада кёб тюрлю сынауну ётген, джашауларын урунуу бла ашыргъан адамла бардыла. Ала да учунуб, къууаныб келгенлерин билдириб сёлешедиле. Аллах, къайдам, тукъумубузну кёб этсин, баш этсин, дуниягъа айтылырча бир миллетибиз, адамларыбыз болсунла. Мен аллындан да башлаб, Къабартыгъа да барыб, талай кере ала бла да ангылашыб, танышыб, бу немени, джыйылыуну юсюнден кюрешгеним. Бир кесибиз баш болургъа, иги болургъа, тукъумубуз айтылыргъа, къарачай миллетини ортасында белгили болургъа излейбиз. Бек кёб адам джыйылды, бек разы болдукъ. Аллах тукъумубузну кёб этсин, ёмюрлюклерин узакъ этсин. Джашауумда кёб джерде айланнганма, кёб затны да кёргенме, аманныгъын да эслегенбиз. Джангыз бир тилерим, джаш тёлюге, ёсюб келгеннге, бир кесек адет, намысны тутуб, уллуну, гитчени сыйын бла тутуб, анга кёре атлар насыбын Аллах берсин алагъа. Бюгюн кюнде былайда джаш да бар, къыз да бар, келгенле да огъур аякъ бла келсинле, бары да къууанч бла келсинле. Уллу Аллах кеслери сюйгенча этсин. Бюгюн кюнде къабарты къарнашларыбыз да келгенле да, бек уллу чурумду бу. Тукъум джыйылыб, сен-мен деб, бетден бетге къараб, таныгъан бар, танымагъан бар тукъумну ичинде да. Мындан ары, Аллах айтса, таный да барырбыз, кёре да барырбыз, бир-бирибизге сый да бере барырбыз. Джашнасын тукъумум, ёссюн, не къадар кёб болсун. Адамы, кёбню насыбы да кёб дейле да, кёб болсакъ, кимге да иги, бизге да иги, миллетге да иги, къралыбызгъа да иги. Аллаху Тагъала къралыбызгъа да тынчлыкъ берсин, эсенлик берсин. Бу джашауда миллетибиз, къарачай миллет, джашнасын, ёссюн. Аллаху Тагъала дунияны башында айтдыргъан джашларыбыз да барла кеслерин. Не къадар кёб айтдырыб, не къадар анга къууанырбыз, Аллах къызгъанмасын. Наурузланы Магометни къызы Сурия республикада белгили адамларыбызны бириди. Роспотребнадзорда алыучуланы джакълагъан юрист бёлюмню тамадасыды. Ол да тукъумну юсюнден кёб джылы сёз айтды. миллетни ичинде тынчлыкъ, рахатлыкъны бегитиу, бир-бирине болушлукъ этиуню эм уллу керекли ишге санагъанын да билдирди. Бу джыйылыуда Сурияны да къыйыны уллуду. Тукъумну терегин барыбыз да билирге излейбиз. Ёсюп келген джаш тёлю, джаш адамлагъа къарачай-малкъар миллетибизни адетин билирча, унутмазча, къартланы, тиширыуланы сыйларын кёрюп джашарча излейбиз. Тукъумубуз бир-бирин тутарча, бир-бирине билек болурча, атларын иги бла айтдырырча, намысын тас этмей джашарыгъын излейбиз. Байрамда джыллары келгенле школда эмда окъуу заведениялада иги окъугъанлагъа, джетишимлеге джетгенлеге кёп джылы сёз да айтып, саугъала бердиле. Наурузланы джыйылыуларында къурманлыкъла этилип, келгенлени тюрлю-тюрлю хантла бла сыйладыла. Тепсиде болмагъан аш-суу джокъ эди. Сабийлени къууанчлары артыкъ да бек джарыкъ эди. Алагъа энчи тепсиле джасалып, чакъырылгъан аниматорла аланы сау кюнню къууандырып турдула. Хантладан да кёрюп, къууанчха келгенле алагъа деп хазырланнган концертге къарадыла. Тепседиле, тюрлю-тюрлю эришиулеге къошулдула. Шохлукъгъа, джууукълукъгъа шагъатлыкъ этгенча, къарачай-къабарты джырла эшитиле эдиле. Къарачай миллетни белгили артисти Токъланы Муратны анасы Хамзатны къызы Фатима да Наурузладанды. Ол да бюгюн аны уллу къууанчы болгъанын айтды. Мурат а ана тукъумун бек сюйгенин, бюгюн талпып келгенин билдирди. Мен атамы тукъумун бир да бек сюеме. Къуру да хаман сыйлагъанлай, хар джерде да иги бла атларын айтдыргъанлай, алай турама. Ма мындан ары да, я Аллах, бизни ма бу къууанчларыбыз терен барсынла. Бютеу миллет бары да юлгю болуп, юлгюге айтылырча миллетибизге, аллай бир миллет болсун адамларыбыз, тукъум-джурт болсунла, я Аллах. Биз тилеген тилекле, биз айтхан алгъышла джетсин барына да. Мени тукъумума, мени атамы тукъумуна. Атам бир да бек сюе эди адамларын. Мен да анга ушагъан болурма, мен да бек сюеме. Барына да разылыгъымы билдиреме. Мындан ары да къуру да къууанчлагъа тюбешип, къууанч этип джашаргъа Аллах буюрсун адамларыма да, кесибизге да. Токъланы да, Наурузланы да бек сюебиз. Бюгюн Аллахны игилигинден ма бу джангы джылыбыз бла бюгюн мени анамы тукъуму Наурузладан да бюгюн тукъум джыйылыугъа джыйылгъанбыз. Аллах берекет берсин. Ма былайда бек кёп къарнашларыбыз, эгечлерибиз, къартларыбыз бары да келгендиле. Аллах сюек саулукъ берсин барына да. Къарачай миллетибиз къуру да ма былай тукъум джыйылыу бла бир-бирлерин танып, тамбласында да ёсген джаш тёлюге юлгю кёргюзтюрге ашхы Аллах насып берсин барыбызгъа да. Бюгюн ёсюп келген джаш тёлюбюз ма бу къартларыбыздан сый-намыс тутуп, кёп джылланы къууанч этип джашаргъа ашхы Аллах насып берсин. Къайсы тукъум да кёп болсунла, бюгюн Наурузла джыйылгъанла да Аллаху Тагъала аланы да этген муратларына Аллах тюбетсин. 100 джылланы ма былай къууанч этип, алгъыш кётюрюрге ашхы Аллах насып буюрсун. Къарачай-Черкес Республикада арт кёзюуде Мурат эм белгили артистлени бириди. Анга бек къууана болурса, ёхтемлене болурса, алай болса да, ол ма бюгюн сени тукъум джыйылыуунгда джырлагъан этерикди. Къалайды былай кёлюнг? О да, Мадина, бек сау бол. Аллай бир сыйымы чыгъарып, сый бергенигизге, я Аллах, сыйлы болугъуз. Конечно, къууанама, адамларымы ичинде не къадар да атын иги бла айтдырса, ол, мен ангылагъаннга кёре, хар анагъа да бек уллу сыйды, бек уллу къууанчды. Наурузланы кеслерини энчи поэтлери барды. Ол Наурузланы Алийни туудугъу Мекерланы Халиматды. Халимат талай белгили джырны авторуду. Аны бла къалмай, сюйген тукъумуна атап, аламат джыр джазгъанды. Токъланы Мурат ол джырны джырлагъанында, джыйылгъан миллет сюйюп тынгылады. Биз, наурузлары, мийикге чыгъып, биригип татлы джашайыкъ. Къайда болсакъ да, бир-бирибизге деменгили билек болайыкъ. Къурумасынла хар юйдегиде берекет, намыс, адамлыкъ. Къууанч да келсин арбазыгъызгъа, саулукъ, эсенлик, мамырлыкъ. Къурумасынла хар юйдегиде берекет, намыс, адамлыкъ. Къууанч да келсин арбазыгъызгъа, саулукъ, эсенлик, мамырлыкъ. Бюгюннгю къууанч узакъ созулсун, къошула барсынла уланла. Ол науруз тукъум бек кёбейгенди деп сукъланырча адамла. Къурумасынла хар юйдегиде берекет, намыс, адамлыкъ. Къууанч да келсин арбазыгъызгъа, саулукъ, эсенлик, мамырлыкъ. Къурумасынла хар юйдегиде берекет, намыс, адамлыкъ. Къууанч да келсин арбазыгъызгъа, саулукъ, эсенлик, мамырлыкъ. Джарыкъ байрамгъа джыйылгъанла Науруз тукъумну келечилери бир ауаздан кёп къыйынлары кирген джашлагъа, Аскерни джашы Умар хаджи бла Ниязбийни джашы Расулгъа джюрек разылыкъларын билдирип турдула. Саулукъ, узакъ ёмюр, рахат джашау теджедиле. Тукъумгъа къой эсенг, миллетибизге да аллай джашла кёбюрек туусала деген нюзюрлерин да билдирдиле. Сау кюнню Наурузланы тукъумну тою, оюнлары барып турду. Тукъум тамада Хамитни джашы Шамил къурманлыкъгъа алгъыш этип, миллетине, тукъумуна тынчлыкъ, рахатлыкъ теджеди. Андан сора джыйылгъанла барысы да суратха тюшдюле. Байрамны ахырында Наурузлары бегим алдыла. Тукъумну адамларын бирикдирип, ата-бабаларыбыздан келген иги адетлерибизни, тау намысыбызны сакълагъан ишлени мындан ары да тирирек бардырыргъа, сабийлени ариу халиге юретирге, ол джумушланы джашауда бардырып, иннетлерине толу болуп, бюгюннге джетгендиле. Бир-бирлерине иги нюзюрлерин билдирип, джыйылыуну къурагъанлагъа разылыкъларын билдирип, энтда джыйылыргъа нюзюр этдиле. Этген муратларына джетсинле. Наурузланы тукъум джыйылыулары керти мийик дараджада ётдю. Той, оюн уллуду. Бир-бири бла танышдыла адамла. Танып тургъанла бир-бирлеринден тансыкъ алдыла. Алай болса да, мен ангылагъаннга кёре, тукъум джыйылыуну баш магъанасы ол тюлдю. Тукъум джыйылыуну баш магъанасы адетибизни, адебибизни сакъласынла деп, джаш тёлюге аны юретиудю да, ма бюгюн Наурузланы тукъум тамадалары ол затны керти кючлю чертдиле. Аллах миллетибизде ма былай тукъум джыйылыуланы кёп этсин. Наурузлагъа уа чууакъ кёкню тюбюнде минг-минг джылланы сюйген къарачайлары бла джашаргъа аллай насып берсин. Эгеч къарнашла, туугъан-туудукъла, бирлешип ёрге турайыкъ. Ариу тукъумну, ариу миллетни сыйын ёрге чыгъарайыкъ. Къурумасынла хар юйдегиде берекет, намыс, адамлыкъ. Къууанч да келсин арбазыгъызгъа, саулукъ, эсенлик, мамырлыкъ. Къурумасынла хар юйдегиде берекет, намыс, адамлыкъ. Къууанч да келсин арбазыгъызгъа, саулукъ,